Neh, ma nyo Bang Edo cako, nyo janji dah ka maubek kuciang, alun juo tibo-tibo lai. Iyo, sakik ang, Pus. Ibo den lah. Tu lah ang, pai main jo lah ang. Kurang rumah. Hai, manga ngutuk-ngutuk situ surang dah? Nak kuciang nan sakik. Dokter nak tibo dah. Alun juo tibo lai lah, tunggu pulo. Sakik a kuciang deh? Sakik kapalo. Paruiknyo bunyi nyo. Pitak nyo mungkin dak? Ndak tahu den dah. Mungkin iyo kin. Nyo ndak namuah makan. Tu, Bang Dek mana? Bang Dek. Tolong, tolong. Tolong, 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 tolong. Eh, alah, onda nyo urang tolong. Waduh, waduh, tolong, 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 ah. Oh, iya, banyak mana duri ni. Manga kalian maambek kami tangah jalan, ha? Kami ka lalu. Apo banyak cako? Nah, kami ado kegiatan cako lu, banyak pasien kami ubek ni cako lu. Cako kami nunggu kuciang dulu lah, sakik. Ah, iyo, awak janji samo si Nak apo dah? Iyo. Lamo nah. Iko kuciang ka diubek dah? Iyo. Eh, kalian deh, sakik badan kami ah. Ah, kini lah kaki agak ah. Ado lah, pai ka rumah wayah si Nak anta lai lu. Kalau model ko, ko naiak asuransi kalian lah. Kami lah sakilik ya. Jadi, Bang. Enggak, ah. Lah, apo yo lah? Lah, lah. Lah, lah. Apa lalu? Honda hidup deh. Malah rusak. Ma kuciang nan ka dipareso dah? Baa ka niak? Apo, Pak? Eh, iko kuciang si Nak kan? Iyo, Pak. Ah, dia lah, Lani salah yang macik. Ah, macik Lani. Ah, kami siapkan peralatan kami dulu deh. Iyo, Pak. Uang paling. Uang kapalo. Dek nyo kuciang tu agak malawan saketek mah. Dek lelo lah nyo, dek sakik tu, dek model tu kuciang. Eh, sabar lah, dokter tu harus teliti kalau bakarajo. Sabar, masang tangan gilo lu. Ini kalau kuciang harus pakai sarung tangan. Pakai sarung tangan, Wan? Lai, Pak. Nah. Cubo kuciang yang mentah lu, deh. Kau anak lah rumah, Ki. Eh, kelihatan galo. Eh, lalu pelok ya itu. Lah. Pak, kuciang-kuciang mak kotor, Pak. Itu perumpamaan sajo nyo tu. Aning sajalah kamu, biarkan saja dokter bekerja. Iyalah, Pak. Ah, pacik kuciang kau, pacik kuciang kau. Alah, kami keluaran peralatan kami dulu deh. Wan, catat, Wan, catat, Wan. Terus, terus. Kuciangnyo balik kudo. Wan, gitu. Ah, nak mana tu, dek? Tok. Ah, agak, mari dah, mantap, kuciang dah. Ada elok kuciang dah, sudah sakit memang model tu kini kan. Lah, catat, Wan. Di. Ah, cigok dari segi iduang lo, lensa indak kuciang lo. Oi, lensa nyo nah, Wan. Lensa. Iya, iya, Pak. Awak ndak sakik ya, Pak? Iya, tok selah. Ah, ko kapalo, ko kapalo je lo. Ada kuciang lo. Wih, leh samo kan? Eh, awak ndak sakik doh, Pak. Eh, hening saja. Hening sajalah kamu, biarkan dokter bekerja. Ah, kuciangnyo lah marah tu, hanya sakik. Ah, ko kuciang, ko kuciang. Pak. Eh, 45, Wan. Panjangnyo 45. Panjang lah, Pak. Tok, tok, tok. Giginyo cigok, giginyo cigok. Awak indak sakik, Pak. Kuciang mak ko jo lah, Pak, pareso, Pak. Eh, samo nyo kuciang tu, samo mari tu caro mareso antaro kuciang samo urang punyo, ah. Ado kan, Pak? Apak dokter atau tukang, Pak? Eh, mari tu caro dokter terbaru kini karajo. Ah, tabaliak lo, baliak nak cigok sikit parik, indak kini kakinyo. Kaki malah sakik parik, Pak. Cubo dulu. Ah, pareso lo. Pareso lo, pareso lo. Ah. Yo agak takilik kurek istek bana. Dari rumah pulo lah datang ni, apo mau ka rumah kuciang? Salah. Apak dokter, Pak? Eh, kuciang tu yang mangatahui sakik indaknyo, jadi kan pareso sajo. Iyo, serah Apak je lah. Ah. Nah, ukua panjang badan kuciang tu, bia tahu ah, jo ubek nan tadi yang ke. Cuma panjang, Pak. Oh, 50 tu. 50. Ah, aia kuciang jo urang punyo salain samo wae. Nah. Ah, catat resepnyo, Wan. Ah, nan ka dibuek. Oh, ubek untuak tu beko. Ubek, ubek, eh. Ubeknyo daun cimantuang. Sisiak ikan kalimbek. Ah, itu ubek, eh. Di ma bali itu, Pak? Eh, daun sadingin. Eh, dicari di apotek tu. Oh. Nah, kana-kana lah ubek nan ka dibaok beko. Eh, itu yang ka dibali tu, Pak. Sisiak ikan duyung kan, Pak? Indak, sisiak ikan kalimbek. Indak duyung, malah dicari ikan duyung lah tu, ah. Nah, cari itu sinan. Siap, Pak. Alah. Anak udah punya, Mak. Ah, capek, capek. Apak ado kegiatan yang lain, kan? Di kota. Ah, di sekolah, Pak. Nah, dokter model itu. Tulisan dokter memang model itu. Agiah sajo ka apotek, tahu urang apotek tu. Dia banyak cincong tu, kan? Ah, di, Pak. Ah, makasih ya, Pak. Ah. Awas. Jan lupo, jan lupo bayia nak. Ah, bayia, Cek, eh. Pak, pulang, Pak. Makasih, Pak. Oh. Pak. Pak, ko kuciang kami, Pak. Ah, lah, duduak siko, duduak siko, duduak siko, yo. Waduh, cek lai, Tuan, ah. Ko kuciang e ma, yang biru atau kuniang, ah? Yang kuniang, Bapak. Masa ado kuciang cicak, Bapak, ya? Mirip nampak awak, ya? Bapak kan salah. Balah. Ah, latak yang baju biru siko. Eh, iyo, kuciang maksudnyo. Salah iyo lah, jan ngegas lo. Apo ceknyo, apo ceknyo? Ni pakai apo lah? SOP, pakai sarung tangan. Sarung tangan. Itu mah mati kuciang udah itu, udah naik ke atas lai. Eh, itu. Wih, bongi tu kan. Lah, duko baliak, duko baliak, duko baliak. Duko baliak. Ya, mandokek lah kamari, ndak tantu bara ukuran dah. Eh, indak nan godang yang kamari. Eh, nah itu dek inyo samo-samo kuciang. Inyo samo-samo kuciang lah, ya. Tingga cek wak, cek wak deh. Eh, iyo, sasek wak. Awak, Wan, ukur apo, Wan, tali aki, Wan? Tali aki, eh. Nah, dalam Wan catat, ah. Eh, bukan pakai iko, Pak. Eh, aneng-aneng saja lah kamu. Biarkan dokter bekerja. Tunggu tahu, anu, catat ya. Ada yang itu. Klepnyo cegek, Wan, lain tak longgar. Klepnyo. Ah, klik dulu. Samo, samo. Ni samo. Eh, samo. Klep samo. Kaki ni samo panjang. Kaki ni cigok kaki punyo kuciang tu. Beda, beda 10 senti. Eh, 10 senti ni, yo, babayo, ya. Ah, salimonyo ka isi juo iduang, iduangnyo jo iduang urang punyo kuciang tu. Ah, samo, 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 samo. Palensa ndak? Yo. Hei, palensa. Ko banyak mobil ko nai ko. Ado dah, apak kalau kota ko lah. Dokter mah apak dokter jiwa. Eh, nak dokter jiwa kami, nah, kami dokter terlatih, ado sertifikat kami sebagai dokter. Tu baru ke Itali, untuk tukang bagai, Pak. Eh, itu alatnyo gini. Jangan protes juga kamu. Alat modern tu. Ah, baliak kuciang tu, nyo paruiknyo lah mareso lah, sakik pinggang paruiknyo lah siko. Paruik pinggang bagai. Eh, aning sajalah kamu, mangiau-ngiau juga, ado obat tidak? Tidak, ya, Pak. Ah. Dapatlah, Pak. Ah, apakah paruik, Pak? Nak samo jo paruik, Pak, tu? Eh, iya, Pak. Ah, 111. Ah, ko salah makan kuciang ko, kaco nan makan kuciang ko. Lah, kaco bagai, nak duo lagi kuciang awak makan kaco, Pak. Elok lah. Ah, tu lah sakik paruiknyo. Kacau, agiah makan dulu nasi jo ikan tu kacau. Ndak ado lagi kacau tu, Pak. Ini lah padiah paruiknyo. Ah, nan tingga kalian. Gigi. Ah, giginyo, giginyo. Ah, cilok giginyo. Weh, tariang dah samo panjang lah. Ni samo panjang tariang. Elok lah, Cik. Elok lah, Cik. Kilo ya, Pak. Ah, Wan, iko pakai alat ni, ha. Oh, iyo. Tes dulu. Inyo sakik mah model ko kuciang tu kini. Iyo lah, Bang, ini, Pak, ah. Eh, aning-aning saja dulu kamu. Tes dulu, sakik iko anak. Nah, iko lagi. Bara, Wan, bara, Wan? Nanti jangan tanya. Bara? 56. 56. Ah, lah, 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 lah. Apo, dia lah mancatat, resep ubek mah. Bali ni patik beko mah. Ah, daun sicerek ampek alai. Aka sapitan tunggo duo buah. Pak, Pak, Pak. Ah, duri kalayam, anam buah. Duri kalayam dah, Pak. Ah, di apotek ado, ado. Inyo apotek tu ado satu. Nah, duri kalayam anam buah, daun sicerek. Ah, daun sicerek tu untuak ubek sakik paruik nyo, dek makan kaco yo, nah. Tu paku sijiwa anam buah lai. Paku sijiwa tu samo jo paku lomak makannyo, cuman inyo lureh ajo, ndak bakalok-kalok doh. Sayua. Indak, paku tu impor dari Thailand. Thailand. Ado apotek ado tu, sekitar, nama apo kan? Bara hargo? Eh, ndak pasti lah, tanyolah apotek dah. Banyak sampai sajuta tu, Pak. Ndak. Ah, kuat. Nah, pai ka apotek beko mah. Ah, kecan ni dah. Tulisan dokter mah model tu. Eh, cari ajo. Ah, nak bosan. Ah, baco ajo lah. Nah, ya sudah, ndak ado lah. Pak, bagiannyo ni kasbon ajo, Pak. Eh, kasbon pulo tu, bilo ka dibayia ko? Ya, pikia ndak cari ubek je dulu. Ah, bawa dia kasbon ni kawan. Eh, dia nak bisa tu. Ah, bayia saparo lu, bayia saparo lu. Ado pikia dah. Neh, neh, neh. Ah, caritonyo dia lah utang bayia lah. Bisuak, sobok bayia mah. Di, Pak. Nah. Lalu, Pak. Oh, bapiti mambek kuciang, mano carito. Ah, ah.